Мы, ниже подписавшиеся, выступая в качестве делегатов митинга, по согласованию с его участниками, выражая мнение чеченской диаспоры Европейского Союза, обращаемся с призывом ко всему цивилизованному миру, мировому сообществу обратить внимание на открытый терроризм, совершаемый представителями российской власти в Чечении. Мы настоятельно призываем вас встать на защиту основных прав человека и сделать все возможное для освобождения невинных людей. В настоящий момент десятки людей, мужчин и женщин, удерживаются в неизвестном месте представителями российских правоохранительных органов в Чечении. Эти люди взяты в заложники только из-за того, что они являются родственниками блогеров, правозащитников и общественных деятелей, проживающих за границей, критикующих политику российских властей, с целью давления на них и препятствия их деятельности. Правозащитники и журналисты опасаются, что эти люди подвергаются пыткам и разным видам насилия, давлению и унижениям, так как это было выявлено и прежде в сотнях подобных случаев задержаний и исчезновений. Всего, начиная с 20 декабря 2021 года, было задержано около 100 человек, среди которых были и несовершеннолетние дети и пожилые инвалиды. Часть этих людей отпустили, забрав паспорта, но около 50 человек уже более 3 недель не возвращаются домой и не выходят на связь. Назначенные российской властью должностные лица и руководители Чеченской Республики открыто объявили кровную месть критикам, блогерам и общественным деятелям, а также заявили, что их родственники также будут отвечать за действия членов своей семьи, что абсолютно противоречит местному законодательству и нарушает принятые международные обязательства по конвенциям, которые гарантируют соблюдение прав человека. Мы всегда осуждали и осуждаем все оскорбительные и незаконные высказывания и действия, от кого бы они ни исходили. Но преследование родственников за чьи-то слова и дела является неприемлемым. Данный акт официальных государственных лиц квалифицируется террористическим и требует безотлагательного внимания и действия властей всех стран и международных организаций, провозглашающих свою борьбу за демократию и гуманность. Молчание, отсутствие какой-либо озабоченности и реакции в отношении такого открытого и жесткого государственного преступления является полным противоречием заявленных этими странами целей защиты демократии. Статья 1 Международной конвенции о борьбе с захватом заложников гласит: любое лицо, которое захватывает и удерживает другое лицо, угрожает убить, нанести повреждения или продолжать удерживать другое, совершает преступление. Статья 6 той же конвенции обязывает российские власти незамедлительно освободить заложников и привлечь к уголовной ответственности организаторов преступления. Соглашаясь с резолюцией данной конвенции, Россия признала, что захват заложников требует принятия международным сообществом решительных, жестких и согласованных мер, с тем, чтобы в строгом соответствии с международными стандартами в области прав человека положить конец этой варварской практике. Россия не придерживается этих обещаний, и в данный момент представители российской власти открыто идут против данной конвенции и совершают грубейшие нарушения своих международных обязательств. Также нарушены Всеобщая декларация прав человека, а именно статьи 3, 4, 5, 9, 18, 19. Конвенция против пыток и других жестоких, бесчеловечных и унижающих достоинство видов обращения и наказания, а именно статьи 2 и 4. Международный пакт о гражданских и политических правах, а именно статьи 6, 7, 9. Европейская конвенция о защите прав человека и основных свобод, а именно статьи 2, 3, 5, 9, 10, 17. Конвенция о правах ребенка, а именно статьи 2, 6, 16, 19, 37, а также ряд законов Российской Федерации. Массовые сообщения о пытках в тюрьмах Российской Федерации от проекта ГУЛАГу.нет, ликвидация правозащитного центра «Мемориал», открытые угрозы, задержание и исчезновение людей в Чечении. Все это указывает на деградацию ситуации с правами человека, полное пренебрежение правами человека со стороны российских властей, и это требует немедленной, эффективной реакции со стороны международного сообщества. Также мы призываем все страны Европейского Союза в контексте этих грубейших нарушений прав человека прекратить депорты чеченских политических беженцев в Российскую Федерацию.
нарушение ЕСПЧ и юридической процедуры было депортировано большое количество чеченских беженцев, которые впоследствии исчезают и получают тюремные сроки и подвергаются пыткам. Молчание всего мира относительно открытого государства террористического акта со стороны российских властей является косвенным содействием этому преступлению. Государствам-участникам, подписавшим данные конвенции, а также другим международным объединениям и союзам, следует незамедлительно предпринять необходимые меры по освобождению заложников всеми доступными средствами и возможностями. К данной резолюции предлагается неполный список похищенных с 20 декабря по сегодняшний день. Реальное количество похищенных намного больше. Заранее благодарим всех за ваше внимание к этому призыву и просим принять выражение нашего глубочайшего уважения. هون أشي يوكي ذكنك دي وونك مدي أنا عبولشي إشاد وأدم ما عادة إليوش رئيس وين كذي أنا رجع ويجرجرنا ويجري ويجري دعونا بورش ويك ستيوك أستطيعش زدري دعوش بتسد كيوش تيد ورا دعونا أنا وين زيد وإزوق أورا وين سيسلوي إستين أومن إيه إتلو أختبرنا هقولا دوشة وكمان تاني وين عليه السلام إما دلويا شينا تعاون قديش جاها أشا يكوجز دعيس دول نجحسن شو كوجز دعيس دميت سقاشا مت دعوني الأشياء أعتقد هتاب ومت تدع الله ويجع تعيما في راستي بو ستوش جوي وقولا دون بعد دلوداستي ويجوش جوي مدعشي دام هذا وما يطلع بعدش لشيء الله هنا سبحانه وتعالى مصوما يعني تقول شولو ثم خلدات هم شيء كما قال نفوش الملقمة بلا حرويجر دون هرمو عن قبول دي داستي حلقوا دوي ويقوم من يقع دائما ديك قوة إداش ديك ناح ودع لولر كولر ناح وشفتيش أربو وشغل عادة وشغل لك دونال دوش عدح ناح دوي أنتقنا جمجمة وينوك إلى إسعطيرا إتسمصوا وردعونا ويسعقوا سترش جرقنا خانت أخويش تجاش وجداش يوقع بعدال جرقنا عنهم دلاء الحمد لله إيش يجري عووشة تحشدات آريان ضعيفتش أخبو لدعونا دقن سنتيام قول الحمد لله إنزا علمنا أولق دعونا حكومة يوقع أوسي خزرجي دائم الله تربو الله هذا شيء أوسي خزرجة شو تيجي المخاطرة أمثال يعبو إيش بيوم عليه الصلاة والسلام يقول خلوة أي شيء يقول ويا دهم دوت ويسنج متى إشتتال يحسب يفتش على إسلام هالدين ده جوش هدينا شبوع سنديلا إيش دعونا أوسي خزرج سنة ويقوم يوقعها عاشر كويات ناخر بدائما ديك نقدي أوش ونق مدي أوش أخوي بوغم دعونا بيخبوش بولناخن إكيوش مقيد يبوغ ومقيد دحالة ديخر دقوي داجة دويش ديخر دقوي زودرشتي بيرشتي دعونا زودرشتي بيرشتي كيوش مقيد دحال وقتش ناخن عد بيتعار دعونا ليواش دعوما في موسط دوش نسأل يواش أختا جيرجرنا زودرش إكيوش مقيد دحال داجة مثلا ويتقع دائما أول شمدر طريقة تعبوناها داجة أول شمدر إزدونا ويك حشت إلا قوم تباغ عدونا قوم مبيش جعر وال جعر وال زودش تكيوش قو دول سبوش شش أول شمدر تير إزدونا تقتغنا كسناها بوش شش قوم ناقش زودش تكيوش قيدر إز وبشي الله هنجرقا شو ينزري هم دوقس سنديلا أنا أتولر وفتشون يقوي ماذا حال بوقوي ديخر دوي فك دام ولا شادو تدير جرا هو ستة سندوق ونقا ويلي نبعن كلره قال تاني سر الله استحي بيركتي دالش مسامنا أن قيمة العميسان دافن تها ديكني تقول أخبرني بحكم بالقوة نيا أشمال ده إنجليزا
ده مقاعد ديل موقع دكتور شيكو يجوني يشتن خلشاني الله استحي بركة يقول الله اسمهم قعميل بوحبو بصوا من فرقة بوغير الله دال هروادين دول بحن الكسب دلاحة دونا دلاحة قوبو كدعي يصيروا ويقرأ اتبعني الله استحي بركة يقول طرفيو كده بويشار بيشارة سبويشارة أما يقوم بقوى الشارع ويوروبيرا سير حدون لها تليفون توش أبيض دايتش خبش دايتش تيك تيبان وزيني بوشا وبويشار خبش حطوه وشت هنغاورا reakция яхар ашбо шакайх маш бинтука يدول ديش بينبا ويكير عاشو ويتساعنا حليسا خلر ساكي كيش كيبو أشخلر بحنا حا بالقيق مش بروش سنديلا تغن هر ميتينج دقيق هدو هون أنشا هر قومن غأم بو هر تغر حد خطر خا ميتينج يحار أش طب إقوى تشعدات يديس خليشوش دات سات ستيبي بحناش ثاني أخي تيشوش دات خلر بلر بتسيقاحا حد بقى تيش سخلر دو جينا خلر دو بالخانيق خلر دو حقا يويتيه نا طبيعا شوف يا حار سرازو يهون سير الاشت خطر شكلر ويك حقا ما هوشا دقا وينشا праздничный день наш дом дела компетентный орган государственный международный орган волгаш сахинчат на эффективный период дела джиммахи ларха أما هنتا ويكون شو ملكنا إحنا ملبور حجنا 6 دقيقة إنا وش طور مثل في حلقة كيشم دقيقة إحنا تفكر سندلا $50 دورتول سندلا ترى ميتينغ ويقول ترى تقدر تدور تان ميل أوش تيجي تقدر دوش دقيقة ديوش إيش تشوف سندلا تان بيتر درجة درجة وبكاش ريزولوشن درجة ميل درجة ليه أرغ دشون أرغ داكشون سادوز دقائق هم دشون وزا ميل إيدر وخريجنا تتسجلسوات ميل دينجا أومن أرغ دشون دام الله أسماء الله رتخن ويقول ده ركوش على شو يبحنا ويتيرنا طبيعي خلر دو سندنا ووشة كتا الظلمة وينو مدار حار أشياء يكتو بعنا شيء حار أشياء يكوش على شو سندنا ويبوغ سدوا حلا يوتير نخ سيسد مبا حارش إيش دقيقة حارش يسيسد وينو ميل حارش يدو مخلط حارش إذا تغنى دو تسخلت ويمسير كرادو شش دعوتشو دعنا غلط يشو تغن حاجة دعوتشو دعوتنا إيش وينو قدسكي يدو نشا ويجلس لردو شو نش دعوش شش كذا كا دعتر جي دعوتو شو إيش حد إقواش شردوي وكيل بكاليني إنسان دستر دوش إدولنش ليل دخل خدو ويقاليل دولش داسمش والله هورني نعرف هورني نعرف كوشر دولش ما دوش من هون دالش ويعادش كه ويدين حا ويميل داخل ميل دوش همش كه ويدين دو إيش إدو ظلم كوشر هايز نعرف بيد ظلم كوش ميلا ولا هاي ويخو ويديها سيها جرجل دوش داس ويدو Визак, войзак, захал, штуку умна, что сундела, и горы не арпачер, бахан и душом. Сундела, там войнюка дюсти, хар нохшам, дюстер дош, нушам, хар дохкум, хилар сол гуду, хар зулам уже хил дай до амхарки чах даха, и юх, дерзул дочки подерз, хирам бугар. Сундел вай, массарга табо, и улк, войнюкер, мадалит, и зулам махалит, и даж мадия, и таган, хил дай лага качага мадия. كان تصحبها كناخا ويتعين بيوشناخا سار إزبو كان إنتو جاقاتشن بو كان لا نسبات كان ستي بو صوبر كاتش ديلا لردلش كاتش ديلا أما هرا عن آغرا يشتالها ناخا شيا غلط أدير بآر بو يربو ثم ديلا تغن ويحقش بش يزبلها أما هر وين شوش هر سنة دعالو شناو دوك بوشن ويورو بيعبو ويتير لشعبو سندلا مسارق ديخر دويا وقولقنا سقط دو هرفورني نعر قوشر دوش بشون دا المغلا ويهرا ظلم يغطيونا وينوكير إن ظلم جدادو وي политики يتساحا ويا راز زلاج خريو وي دونش خلا راز زلاج خريو وي
Биндиса разных взглядов, что мы сиза зло югая Аллаха и сиза зло юхтуешь. Масса андахикан юхтуешь. Сиза зло валюка даяк еще шьяц. Сундела там шевик арвал. Масса набал хал. Харсей печени дачу. Массера хаузам бушум. Сиза зло. Ханнат иесен ялла масса нахочушум. Шанохчу уборчам. Сундела шевик там арвари дахуат кулка. Так. İdo sarga vaytahana versimatkaha on bir zaman düğündaha bir fabrika vaytiş hulkşa türemle ye srokşa çıbıkın duqnah buay santahan i'laqoş iz azabtu bize vay maliyel di bu ipuç maliyeli boğay uynah mahiz bayt bu çıbıknaşa يغلق إسروق عيال كيف يفعل شيئا يشتكون هذا ويقول يفكروا وداخل عايز عطيه يترجمها يدخل وين شنو شوي شوي ما شو ليش هون تنجر تقفز وين شو يبغى كانتو بتشوفوا شو يمين هوا شوفه طبعا شو أبغى شيء حيزة ديش كل شيء شيء بإذن الله شيء يشتغل مستحقة يشتغل دخلنا بوي تايزر стол се буй и тепер волш фабриковать интернет шабаш штаган вы познач колшина и штаган аза про шабаш бушу сундела хорани тяду والله ту хорани тяха и валди и сасди الان ويقزها فرغت دول اشتو ويتعجم تلاش دغنا شوسو ويجيم عيد الله زامن عيد الله فرغتون عيد الله ويجي فرغت باتشون Соответственно, вы дальше породили еще. Что для этого дарика даалги что? Юга и дай пытш хиларна нарушение прав человека хилар бахняха и бол лишь лило, что талам беш организацию мемориал бош. Из-за ойла что царь это белхи цадей. Царь тут нохи луч талам беш уж нахан дозич болбин бошун. Что для этого она гаски ша из-за опасен для государства айла Тепалянцана из-за такой нашел. И ты терш пух боишь на и правозащитник боишь и тогда еще хасту будь стояли тацана и шалик стату догадила шумно шумнуш. И ты помнишь душ качай и стату ешь. А вы гаду вы даал ешь угар изга соат и мават дал мука асегал кбир мадо айна ойл пален шу ха шек дадал что да хажмишу. Так Suyuga doğuş, tuğu ağrıyan koy, hadi erken şdüğün daha, tats xar tuğuna, tats havuz maka, tats azabak boyut, hadi erken naha takana, kiyahaç derlerşe, kuza halk etneşe, iktaran kiyahaç ha doğuş. Teyço dertneşe, kiyahaç ha doğuşe, формулировщик опасен для государства больше, куда дебатировать держь был. Азуль закону защищать держь, что вы там и формулировка, правильно, что Азуль закону демонстрации, именно и формулировщик, что дебатировать держь. Вот я хазаман что-то практиковать держь, что в течение суток на арбях она собака-то цедит, куда влияние того, что это шкарин, гимнетик, что ты воин. Духу бывает люкавишь. Абигнаша чубилка нетигю эпасбай нетигшу. Из-за того бакаекда мосхина нахан дозита и вейти адориш вейна букан лама вей чурчур самогаз интернет чаше хегалца галатер тахас дош элчукацера и формулировки эрен карой карой вей чурдеш кербушандыш вей фильтрлошандыш. Таган ваймел парадоркон ашта лаха киехачту гражданство болха нет бубай сюда их манулаш. وكثير ما عندوش الهون يعني شويه قديش بو فالنوخش سيسس باقي نوخش هلك باقيش بو سارة وي لقينا تيجي سمورني وخيس آمن شليوش بوش ويقوزا دوينا كيوش حتيدوش بوش ويقوزا كندريش ويقوزا جيدوش ندستوك تبولدين ويتسادير زنات زح كيك باقيش شليوش بوش ساري بو سندينا ورنوشا شليوشا شاش لاتيشا شايوخيتش غربير خانتو مليليت وينتيا أشغارة دوجي ناسا الله دي شو تقوشا وشوشون Юста дочу эйча, масадне алпоча дочку шумуш. Их болуласы. Тунде лахтакори там, вей масари юсту дахи, батахита, шунята душу. Аха, билгал алерсон, интернет чуха, дух эйс машбу, хер сомнение юи, хер сапиета муй бокша, мяндош, бухбоч, хумнаштуч, волша весташеш, волша сисас дуя, хумнаштуч. Мадите в наш интернет, куда дошел шадега, хадой, куда хик да ашаш, олоште. Интернет чат дистек, интернет чат дыш душон. И тане хезер дош дасту,
Тердулу идёшь, тидмило тердош, Хузауэй, а что, махшка в Европе, тейпан закончил, соответственно, я вот закончил, то на эту нашбу. Тихо чудела, тихо тязина, кусахи, там дождь, харту лилию перед протест, лилию ОЛ, аж и эльчука, сюда мелкий эффект решен. А мы цандахи тадалула, куда хуэн беркат хилла, тулам хирбу, беркат хирдачу мой бэф боча, беркат отцовой, беркат дочка, тулам сахуля Аллах. Я дал берки елой, дал лошадь, дал дишер дизер лой, дал лошадь, бэф их мобилой. Ой, дал луга садушун, ой, амилшка их мадайпеш, ой, я Аллах. Ой, люк ильюш беше, ой, мост бюш бушун, ой, диквен диндо иш бушун, ой, диквен историю иш бушун. Царах айдал, ту. أما في العالشون ويقدر ويقدر دوشون يقدر أربعين يعتقد كو آريس دوشون ويمخكت كو عاش دوشون وكوي آريس مخشكها هروي بيوزل دو حالتي واش دوشون وما خويلا سانتي تيش مكتك شنير شلال تيش كوي تاعي دا ديش تيوي يا الله دا بس صعبوي آمين